That's a song for Elul. Achat sha'alti. One thing I ask is to dwell in the house of God, to be comforted in the house of God. Page 12. We begin our journey together on Shabbat. Shabbat Shalom to everyone in the room, and Shabbat Shalom to everyone online. We welcome you all into this house of God, where you can find comfort and you can dwell with God for all the days of your lives. Whether you're here in this room or you're at home, this is your sanctuary. This is your holy space. We make it holy by participating in song, by singing. Lechu neranana l'Adonai. Come sing with joy. Come sing with thanksgiving and give praise to God. This is what Kabbalat Shabbat is. It's to give praise to God and to welcome the Spirit into this room. Let's welcome God together into the Spirit. Lechu neranana. Last time. That's how that last song ends. If only today we could hear God's voice. If only we could hear your voice. Your voices, I want to hear them. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz, shiru l'Adonai baruch shemo. Vachru miyom leyom Yeshuato, sapru bagoyim gevodo, bechol amim niflotav, ki gadol Adonai, u'mehulal me'od. Page 13. Ya la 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 la. La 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 la
ay, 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 la, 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 ya, la, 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 ya, la, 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 שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. Page 14. ישמחו שמיים ודגל הארץ, ירמה ים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני כי היווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ימים באמונתו. אדוני מלך תגן הארץ. Page 14. God will rejoice. Adonai malach על הארץ, ישמחו, ישמחו, ישמחו עם רבים. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו, ישמחו, ישמחו עם רבים. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו, ישמחו עם רבים. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו, ישמחו עם רבים. Hey, la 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 la, la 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 la, ya la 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 ya la la la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 ya la la la, ya la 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 la. La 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 la, ya la la ya la la la, ya la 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 la. Adonai malach tagel haaretz, yismechu, yismechu im rabim. ישמחו עם רבים. Page 16. זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה.
Zamru l'Adonai bechino, bechino v'kol zimra. Zamru l'Adonai bechino. Try with me. Zamru l'Adonai bechinor. Sing with the instruments. Bechinor v'kol zimra. Zamru l'Adonai bechinor. Bechinor v'kol zimra. Zamru l'Adonai bechinor. Bechinor v'kol zimra. Zamru l'Adonai bechinor. Bechinor v'kol zimra. Constantly told to sing. Sing with joy. Sing with love in your heart. Sing because that's what connects us to the Spirit and the divine. It's Kabbalat Shabbat. It's what connects us and brings this world with the other world, that the two may join. So Romemu, page 17. Romemu Adonai Eloheinu. Sing with joy at the holy mountain. At the holy mountain. We will bow down. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. V'yishtachavu l'Hadom raglav, Kadosh hu Adonai Eloheinu. V'yishtachavu le'ar kodsho, Ki Kadosh Adonai Eloheinu. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu. V'yishtachavu l'Hadom raglav, Kadosh hu Adonai Eloheinu. V'yishtachavu le'ar kodsho, Ki Kadosh Adonai Eloheinu. Romemu Adonai Eloheinu. Romemu, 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 Romemu Adonai Eloheinu.
sing, God will sing back at us. That's what we're hoping for, is that echo of God's voice. Hayom bekolot tishma'u kol Adonai al hamayim. God's voice is on the waters. It's in nature. It's all around us. It's in the mountains. It's in the thunder. It's in the animals. It's all around us, God's voice. If you just hear it, it will speak to you. Kol Adonai al hamayim el hakavod iri. Kol Adonai al hamayim el hakavod iri. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Kol Adonai al hamayim el hakavod iri. Kol Adonai al hamayim el hakavod iri. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. El hakavod iri. El hakavod iri. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Adonai al mayim rabim. Kol Adonai al hamayim el hakavod iri. Kol Adonai al hamayim el hakavod iri. Page 20. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nikabela. Try it with me now. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nikabela. Shamor v'zachor b'dibur echad. Hishmiyanu el hamiyuchad. Adonai echad u'shemo echad. L'Shem tiferet ve'itila. Everyone, Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nikabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nikabela. Likrat Shabbat lechu v'nilcha, ki hi mekol habracha, merosh mikedem nesucha, sof ma'aseh v'machshava tchila. everybody, Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nikabela. Lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nikabela. Number 3. Mikdash melech ir melucha, ומצאים מתוך ההפכה, רוב לא שבט ועמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. הלך דודי לקראת כלה, בני שבת
נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בית ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי יעלו לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי, התעוררי כי בהורך ומיורי אורי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה די בותי ולא תגלמי מה תשתוכחי ומה תהמי בחפצו עניי עמי ונבנתה עיר על תילו Everybody, לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך רחקו גול מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כי אם סוס חתנה כלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרסי ונשמחה ונגילה לחדורי לקראת כלה פני שבת נקבלה לחדורי שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמונה עם סגולה בואי חלה בואי חלה
לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי שבת נקבלה Shabbat Nekabbalah. Greet one another with Shabbat Shalom. You can wave to your friends. You can wave online. You can add an emoji. You can add a meme, whatever you want. Whatever says, tell us where you're from. Tell us why you're tuning in. Make yourself known. Make yourself heard. Hayomim bikolot ishma'u. Hayom, if we could only hear your voice today. So please, let us hear your voice. Page 22. Mizmor Shir Yom HaShabbat. It's good to give thanks to God for Shabbat. So let's be thankful together. To sing God's name on high. Mizmor Shir Yom HaShabbat. להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. Join me. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות עלי עצור היגיון וכינור כי שימחני אדוני בפועליך במעשה ידיך ארנן ארנן. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מה גדלו? מה גדלו מעשיך היה מאוד עמקו מחשבותיך. Take a deep breath. Think about the greatness of God. מה גדלו? מה גדלו מעשיך היה מאוד עמקו מחשבותיך. צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יסגר שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינון בשיבה דשנים רעננים יהיו
Yashar Adonai Tzuri, Tzuri, Velo Hablata, Lo Velo Hablata, Lo Adonai Malach Yehud Lavesh Adonai Oz Itazar Aftikon Tevel Baal Timot Nachon Kisacha Meoz Meolamata Naseuni Arot Adonai Naseuni Arot Kolam Yisegu Neharot Doch Yam. Mikolot Mahim Rabim Hadirim Mishpereya. The voice of the waters. Mikolot Mahim Rabim Hadirim Mishpereya. Erutecha. Edotecha Nemnu Mehor Leveitcha Nava Kodesh Adonai Leorech Yamim Adonai Leorech Yamim. Mikolot. The voice of the water. Mikolot Maim Rabim Adirim Mishpereyam. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. About 15 years ago, neurobiology researchers at UC Irvine identified an exceptionally rare cognitive condition called highly superior autobiographical memory. Individuals with HSAM are able to recall public events and personal experiences in minute, vivid, and stunningly specific detail, decades after they occurred. This ability is impressive to say the least, and can also be an entertaining party trick. When interviewed for This American Life in 2016, John DeGrandis was able to recall off the top of his head the exact date of a specific plot point in the sitcom Friends, which had aired in 1996. He can tell you about every social gathering he's had and picture which friends wore what. He can identify the day of the week for any random date in his lifetime. Becky Sharrock remembers these kinds of details too.
When she was interviewed on 60 Minutes in 2018, she was asked what her day was like on April 3rd, 2005. Becky paused for about half a second. Then she said, it was a Sunday, a week after Easter, and she had just heard that Pope John Paul II had died. As she described her memory of that day, Becky relived the taste of the leftover Easter chocolate she had eaten 13 years earlier. From a clinical and statistics standpoint, this hyper-acute ability to remember is value neutral. In other words, the ability to remember is neither good nor bad. But in Jewish tradition, memory is a distinctly positive phenomenon. In fact, it is one of our most sacred obligations. The commandment Zachor, remember, appears prominently in our texts. In Exodus chapter 3, Zachor et hayom hazeh asher yitzatem mimitzrayim. Remember this day when God brought you out of Egypt. In Deuteronomy 24, Zachor et asher asa Adonai Elohecha leMiriam. Remember what God did to Miriam when she spoke slander against Moses. In Exodus chapter 20, Zachor et yom haShabbat lekadsho. Remember Shabbat and keep it holy. In these and other passages of legend, law, and liturgy, the instruction is clear. We must remember the events of our past and use our memory to guide our behavior. One of the quintessential examples of the commandment Zachor is found at the end of this week's parasha, Ki Tetzeh. Zachor et asher asa lecha Amalek. Remember what Amalek did to you on your journey after leaving Egypt. But here, the instruction is not as clear as the others. The passage continues, Timche et zecher Amalek mitachat hashamayim, lo tishkach. You shall erase the memory of Amalek. Do not forget. Honestly, what does this even mean? Remember Amalek, erase Amalek, do not forget. The contradictions of this text are confusing at best. How can we both remember and erase the memory of Amalek? I would suggest that these verses of Deuteronomy reveal a certain ambivalence about memory itself. Is it always good to remember, or are we better off forgetting certain things? Memory can be a powerful tool of identity, but remembering can also be a significant pitfall. We can become stuck in the past. Jill Price, another HSAM case, is still angry about something that happened in 1983. She can't let go of it because it still replays in her mind. Her interviewer notes, Jill says she can forgive, but she can never forget. Maybe not being able to forget hinders her ability to forgive. Back to Becky, who can enjoy the memory of the delicious chocolate she ate 13 years ago, also finds her days interrupted out of the blue by the memory of a cruel comment she received as a child. For Jill, Becky, and others with HSAM, and I dare say, for all of us, the inability to forget can lead to anger, sadness, and despair. The same can be true of our collective memory.
if we remember Amalek too well, are we fated to always be looking over our shoulders for the next enemy? Jewish trauma is a heavy burden that can prevent us from embracing all that is beautiful and joyful about our heritage and about being Jews in the here and now. How much more positive and productive might we be if we could hold this kind of memory a little more lightly? There is, in fact, another passage in this week's parashah that highlights the virtue of forgetting. It concerns the mitzvah of pe'ah, leaving the corners of crop fields unharvested. The first mention of this mitzvah appears in Leviticus 23. When you reap the harvest of your land, you shall not reap all the way to the edges of your field. You shall leave them for the poor and the stranger. In this week's reading, we encounter another version of the same commandment. When you reap the harvest in your field and forget a sheaf in the field, do not turn back to get it. It shall go to the stranger, the fatherless, and the widow. The difference is subtle, but I would argue very important. In Leviticus, we are instructed to avoid reaping the edges of a field. In Deuteronomy, we are simply told not to return to reap that which we may have forgotten. Deuteronomy was written later then and with clear knowledge of the earlier books of the Torah. In many ways, Deuteronomy represents a distillation and a refinement of previously established principles. If we can accept this premise, we are invited to consider why mitzvat pe'ah, leaving harvest for the poor, is better as an act of forgetfulness than as an act of mindfulness. If we were to go with the earlier version and simply avoid the edges of the field, how would we ensure that a sufficient amount of crop is left behind? It is entirely possible that greed and selfishness could lead a farmer to obey the bare minimum of the law and leave behind only a meager and insufficient margin of grain or fruit. The Deuteronomic approach might also seem flawed because there's no guarantee that a farmer would forget part of the harvest. But if there's anything we can count on in this life, it's that humans forget. Even the 60 known people with HSAM miss certain details. In less than a month, we will observe Yom Kippur. In these days leading up to our Days of Atonement, we must seek forgiveness from those we have wronged and grant pardon to those who have wronged us. The great Hasidic teacher known as the Sfat Emet taught that a person who has repented becomes a Bria Chadasha, a new being. But tshuva is a two-way street. If we continue to see a person as a sinner and do not accept their tshuva, we ourselves become transgressors. In order to complete the work of tshuva, we must allow the memory of who they once were to fade, so we can see them as the new person they have become. We have a sacred obligation to remember, and we have a sacred obligation to forget. It is not a rigid binary, but a fluid dance, articulated beautifully by the poet Yehuda Amichai. Ha'olam maleh zechira v'shichecha. The
the world is filled with remembering and forgetting, like land and sea. Sometimes memory is the land, solid and stable, and sometimes memory is the sea that covers everything, like the great flood. And forgetting is the land that rescues, like Ararat. As we approach the days of awe, may we find solid ground in remembering, and may we look for ways to save each other by forgetting. Shabbat Shalom. We continue with Baruch Hu on page 146. We rise as we are able. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Baruch Adonai HaMevorach Leolam. Love in our hearts. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אתה. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. 148. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך, לכל עם ועד. כי הם חיינו ויבורך עמנו, אבל הם נגד יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושכיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו
ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, אמת. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, ואין זולתו, ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו, הפודנו מיד מלאכים, הגולנו מכף כל העריצים. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו. אמת ואמונה כל זאת, וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו, ואין זולתו, ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו, הפודנו מיד מלאכים, גולנו מכף כל העריצים. אמת ואמונה כל זאת, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם. This is the song. This is a song that Moses and Miriam and all the Israelites sang. And they sang it with joy, great freedom that they celebrated. It's the freedom that they celebrated when they saw the sea and they saw it part. And they celebrated the miracle by saying, "Who is like you, God?" And they sang and they danced with timbrel. And we're going to get up and dance right now, okay? You don't have to hold hands or anything, but everybody get up and dance. Just stay where you're at. We're going to do this. Just like Moses and Miriam and all the Israelites did, we're going to celebrate. That's right. Hey, la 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 la. Ya la ya la la ya la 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 ya la la. Hey, ya la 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 ya la la ya la la ya la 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 ya la la ya la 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 ya la la ya la la ya la la la. Hey, ya la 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 la. Hey, la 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 la, mi kamocha, varim Adonai, mi kamocha, derarvat kodesh, norat tehilot, oseh pele, norat tehilot, oseh pele. מלכותך רב ובניך, חוקי הים לפני משה ומרים, זה לי. אנו ואמרו, אדוני אלוה, לעולם הבא, יאללה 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 Oh, Adonai Melo, Leolam Vaed, Adonai Melo, Leolam Vaed. V'nehemar kivar Adonai Yaakov, Galom Yad Chazak Mimenu.
Baruch atah Adonai Gahal Yisrael. 153. We ask God to cover us in a blanket, a shelter of peace. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, v'hamidenu shomrenu l'chaim. Protect our lives. Protect all the lives of those who are out there. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, l'shalom, v'hamidenu shomrenu l'chaim. Ufros aleinu sukat shlomecha, ufros aleinu sukat shlomecha. Amen. Try it with us. Sing together, everyone together. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom, l'shalom, ve'amidenu shomreinu l'chaim. Ufros aleinu sukat shlomecha, ufros aleinu sukat shlomecha. Amen. Give me an amen, everybody. Ah. Amen. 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 ושמרו לישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, בני ובין בני ישראל, עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת. 154. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, בני ובין בני ישראל, עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. כששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי, וביום השביעי שמע ויהי נפש. ושמרו לישראל את השבת,
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם. Adonai Sefatai Tiftach Adonai Sefatai Tiftach Ufi Agi Tehilatecha Ufi Agi Tehilatecha. Open your lips. Adonai Sefatai Tiftach Adonai Sefatai Tiftach Ufi Agi Tehilatecha Ufi Agid Tehilatecha. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ועזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי הכל אתה רב להושיע מורין אתה מכלכל חיים בחסד מחיי הכל ברחמים רבים תומך נופלים ברופא הונים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו אישי עפר מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך ממיד ומחיה ומצמיח ישועה ולמען אתה להחיות הכל ברוך אתה אדוני מחיה הכל אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך סלע ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
We now offer a prayer for healing. Mishaberach avotenu v'imotenu Avraham, Yitzchak v'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel v'Leah, Hu yavarech et hacholim, Daniel ben Yosef v'Leah, Avigdor ben Tova, Doris Bilyu, Madeline Bilyu, Trudy Breuer, Himadri Ghosh, Nancy Halevi, Shoshana Israel, Michael Levine, Jackson Najjar, Marcia Sherman, Lana Stites, Joanne Weinrib, Rochel Bat Shana Gittel, Julie Zealot, those who have been harmed and are in need of healing in Haiti and in Afghanistan. And if there are people for whom you are praying for healing and you'd like to share their names out loud or in your hearts or on the chat, please do so now. Yehonatan ben Baruch v'Sara. We uplift and hold those names in our hearts as we ask God to be filled with compassion, for their health to be restored, and for their strength to be revived. And let us say, Amen. Amen. We rise as we are able for the Aleinu on page 282. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. בשמיים ויוסר הארץ, ובשמיקנו בשמיים ממעל, ושכינה כזו ושכינה כזו בגובי מרומים. הוא אלוהינו אינו, אמת מלכנו את בסולתו, כך כתוב בתורתו, בידת היום. ידעת היום בהשבותה אל בבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, יארץ יארץ מתחתנו ונאמר וחי אדוני מלך על כל turn to those who have departed this earth. As we remember them, we meditate on the meaning of love and loss, of life and death. We extend our sympathies to those who have lost loved ones in recent weeks. Aaron Diamond, Richard G. Hirsch, Israel Goldstein, Peter Rosenbaum, Herbert Schlosser, Beatrice Strauss, Roberta Lipton-Schulberg, Earl Taft, Nahum Waxman. And we remember the following yard sites of years past: Gussie Antasovsky, Barbara Barretts, Nedra Bloch, Ralph Bobo, Irving Burstein, Minnie Mayer Cohen, Bernice Cooper, Israela Wolfer Fagelman, Rose Fink, Juliette Gershon, Ann Gilbert,
Thelma Goldman, Jeremy Grover, Albert Itchell, Robert Kupferberg, Miriam Levian, Joseph Levine, Stuart Levy, Joseph Litwin, Shirley Richter, Seymour Sapayden, Helene Scher, Brana Sissenwine, Marcus Spandorfer, John Stasny, Jerry Traeger, Richard Trent, Stanton Weinberg, Simon Weinstein. And we also remember at those times the victims in Haiti and in Afghanistan. And if you are saying Kaddish for someone and you'd like to share their names out loud or in your hearts or on the chat, please do so now. We rise as one community as we are able, as we join together for the Mourner's Kaddish on page 294. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, be'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv imru amen. Yehei shemei Rabbah v'orach le'alam v'lamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yithalal shemei dekudesha barichu le'ela bin kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav Hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael. We close our service with words of blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and may God protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's face shine upon you and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence with you and may God give you wholeness and peace. Amen. Amen. Let's all sing. Hava, hava nashira, shir alleluia, shir alleluia. Hava nashira, shir alleluia, shir alleluia. Hava, hava nashira, shir alleluia. Hava, hava nashira, shir alleluia. Hava, hava nashira, shir alleluia, shir alleluia. Hava, hava nashira, shir alleluia. Hava, hava nashira, shir alleluia, shir alleluia.
שיר הללויה. הבה נשירה, שיר הללויה, שיר הללויה. ויהי בוקר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי, מלאכתו אשר עשם, וישבות ביום השביעי, מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים לעשות. סברי חבריי ורבותיי, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגופן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זהה לציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. בתיאבון שבת שלום. Shabbat Shalom, everyone. Have a great Shabbat. Have a great week, everyone. I was wondering if you take a genius or not. It's an olive-sized piece of air. It's not you. Right. It's an air kosher. Sometimes. Depends where it's from. Yeah. So that's COVID definitely not.